Bismillahirrahmanirrahim. Wal hasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu laka sahihi isytaharat. Dan wal hasanul ma'rufu turqan, turqan. Bin nasbi tamyizun muhawwalun an naibil fa'il. Ail ma'rufu turuquhu, ay rijalu turuqihi, al mu'abbar anha indahum bil makhraji. Wa ghadat rijaluhu bil adalati wad dhabti mushtahiratan. Kita pintu kadang-kadang hana rét that tu. Nyan tu pun beude bangén, pak bina bangén raya. Bil adalati wad dhabti mushtahiratan, wa dzalika kinayatun anil ittisali. Idzil mursalu wal munqati'u wal mu'dalu wal mudallasu bi fathil lami qabla ay yatabayyana tadlisuhu la yu'rafu makhrajul hadis minha. Wa hadza ma'na qaulil Khattabi, al-hasanu ma urifa makhrajuhu wasytaharat rijaluhu. Wa lamma u'turida bi annahu laisa fi haddihi tamyizul hasan minas sahih wa la minad dha'if, wa ujiba bi annal murada isytaharat rijaluhu isytiharan duna rijalis sahih, zada dzalikan nadhim fil haddi li alla yu'tarada alaihi biqaulih la kas sahih isytaharat. Ka lheueh hadis sahih, awwaluha sahih wa huwa mattasala isnaduhu wa la yusyadzu aw yu'al, yarwi adlun dhabitun an mislihi mu'tamadun fi naqlihi wa fi dhabtihi wa naqlihi. Ina wal hasanu. Ha? Dan bermula hasan. Ha. Hasan ke Hasan gampông ni, Hasan Maliah. Ha? Nyang nan lam phom ni. Man, tengok, ha, depu faedah Maliah beureukat. Hasan nyang ka ma'hud lam dihin. Alah seubut mai likot lom, nyang ka seubut likot. Ka kheun ahli al-hadis zikri kah? Nyoe Hasan nyang na lam dihin geutanyoe musannih. Ha. Nyoe sabat keu lam dihin nyoe bian, sabat ureueng tuléh jih. Nyoe tapeugah dah ureueng tuléh. Hasan nyang ka meualiah, arti jih hadis hasan. Hadis nyang geuistilahkan hasan ataupun jeuet cit ahli al-hadis zikri. Karena di likot ka lheueh seubut tiga aksam, tapi keu lam matan. Lam syarah kan. Jadi nyang kasiru teubagi kepada aksam, aksam nyan hasan sahih, tapi keu lam matan oleh han sahih nah. Nyang taeu matan hana di likot hasan lom, ha? Ahli al-ahdi zihni, nyang ahli al nyan tateupeue bahwa hasan nyan kon hasan, cucoe Nabi. Ha? Ngon ahli al nyan geutateupeue, geutateupeue hana fungsi ahli al. Hasan nyan keu Hasan teungku gampông nyoe. Ha? Tateupeue hasan nyan adalah hadis hasan. Bèk perasaan nanti keu kaedah. Dalam perasaan nyan hasan nyan, ha, mungken Hasan gampông lôn. Nyan dalam perasaan. Ha? Nanti nyang perasaan tu perasaan ureueng laén. Mungken, oh, mungken man. Nah, ha, han putôh ngon perasaan. Ha? Ngon kaedah. Walaupun kadang-kadang perasaan nyan beutôi ya, ha, mungken Hasan gampông nyoe, wah. Ha, tapi tabi dalil di gob tu nyoe, nyan. Hasan ureueng gampông teungku, wah. Jadi, ha, na tateupeue peugah dalil nyan. Tapi maka tateupeue ahli al, nah, nyan nyang ka ma'hud lam dihin teungku. Ma'rufu turqan, turuqan. Bermula hadis hasan itu yang dima'rufkan akan dianya hadis hasan nisbah turuk. Takheun turuk ngon rijal. Ha? Perawi-perawi nyan terkenal, ma'ruf. Turukan nyan, nyan urusan syareh kan. Keupeue geuira, peue keu na, keu maf'ul ma'ruf, sabab ma'ruf nyan isim maf'ul, isim maf'ul jatuh khabar kan beramal kan. Dima'rufkan akan hasan, akan turuk, Dima'rufkan akan Hasan, dima'rufkan. Ka kon nyang peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah turuk jih ma'ruf, keu Hasan ma'ruf. Hah? Maka jih tidak bermakna. Bermula Hasan itu dima'rufkan akan Hasan nisbah turuk, hana akan turuk. Hah? Nyang akan turuk, Hasan nyang ma'ruf. Nyang nisbah turuk, tamyiz, tamyiz nyan na muhawwal-muhawwal idéh. Tamyiz nyang geupeupaleng dari dasar jih na ipai, nyang ka muphom ju berarti. Artinya yang dima'rufkan akan turuknya Hasan. Nyang ka muphom. Nyang keunan ipai berarti nyang ma'ruf nyan keu Hasan ma'ruf. Ha? Nyang Hasan hana payah-payah lé ka ma'ruf. Turuk jih ma'ruf. Ya. Putra teuma turuk inoe, rijal. Rijalu turuqihi. Rijal nyang na lam tarik Hasan. Ya. Nyan idafah jih, ya. Idafah puhun, idafah bayaniyah. Ha, sabab turuk nyan rijal jih. Ha? Rijal nyan pitu turuk. Nah, nyang rijal dia, nyang rijal nyan nyang keu turuk. Sabab takheun turuk lam hadis si rijal. Rijal, turuk nyan nyang keu rijal. Nah, lagèe takheun darah haid, ha? Haid nyan nyang keu darah. Na bayang darah laén, haid laén. Hana kan? Idafah bayan nyan istilah. Meunyoe istilah nyang na lam fikih, ya. Meunyoe istilah nyang na lam mantek, bayaniyah kheun. Nyang laén-laén istilah. Meunyoe fikih, bayan nyan idafah, yaitu idafah umum khusus mutlak. Meunyoe bayaniyah, idafah umum khusus min wajhin, atau ba'at. Meunyoe dalam ilmu mantek, nyan idafah umum khusus mutlak kheun bayaniyah. Idafah umum khusus min wajhin kheun tab'id, ba'at, ha? Idafah ba'at, ha? Jadi nyan bèk meujampu-jampu kaedah tu. Mun sapa-sapa mulai jih tan laén, nyoe laén kon istilah. Ha, istilah laén lah. Laén teuh meurumpok. Jadi nyang keu nyan, nyan baru mangat. Rijalu turuqihi, rijal turuk. Yang diibaratkan daripadanya rijal turuk lom di sisi mereka itu untuk lam ibarat ureueng laén bil makhraji. Ya, makhraj pih jih, teumpat iteubiet hadi. Bak soe iteubiet hadi lé? Bak soe iteubiet hadi? Bak ureueng kan, bak rijal kan? Ha, makhraj pih jih, ureueng laén ibarat makhraj. Inoe ibarat turuk. Ha, turuk. Wa ghadat rijaluhu. Dan jadilah ghadat. Dan jadilah rijal-rijalnya hadis. Nah, dengan peue teuma rijal hadis nyan? Dengan adalah. Nah, yang jadilah rijal-rijalnya hadis dengan adalah dan dengan dhabit hal keadaan yang masyhur. Hal keadaan yang masyhur. La julée matan. Jadilah rijalnya tidak seperti sahih. Rijal-rijal hadis hasan nyoe di segi dhabit dan adalah tidak seperti hadis sahih. Hadis sahih. Nyang ka dimasyhurkan, ka sahih isytaharat, nyang ka masyhur, ianya rijal sahih. Ha? Ya. Jadi, hana saban masyhur rijal hasan. Rijal hasan masyhur cit, tapi hana saban lagée masyhur rijal sahih. Nyan surah jih. Inoe geupeugah kalimat, inoe peugah matan nyan, nyan na kan. Tarik jih ka ma'ruf, rijal jih ma'ruf cit, tapi hana seuma'ruf rijal sahih. Habéh. Nah, benar. Di segi teuh adalah wa dhabit. Nah, meunyoe ta-eu ranking, meunyoe hadis sahih, ranking sa lhée. Ha? Nah, meunyoe hadis hasan nyan, 3 sampai 10. Ya dhaif, 50 uyueb. Nah, minta ke, ha? Masyhur, masyhur di kan. 10, mantong tamong lam 10 ke bawah, ha? Pih hana troh tingkat nahdiah. Nyan ya klasifikasi. Kan, wa dzalika, dan bermula demikian, dan bermula demikian, itu kinayah daripada itisal. Bermula demikian ma'rufu turuqat. Watèe kheun ma'ruf tariq, nyan makna ma'ruf tariq, kon rijal-rijal, kon rijal nyan na dhabit keu nyan, nyan matan ukeue treuk. Ha? Makna ma'ruf tariq, yaitu tariq nyang ka ma'ruf hana puntông-puntông tariq jih. Ha? Meusambong, sambong. Jadi geulantoe kheun meusambong, geukheun teuk ma'ruf turuq. Ha. Hana ma'ruf ka dikenalkan, hana payah tapeuriksa lé, nyoe ka tatusoe dari nyoe, dari nyoe, dari nyoe, hana putôh. Meunyoe putôh kan payah peuriksa nyoe, kiban cara banyak geucok nyoe. Hana gob meurumpok ureueng nyoe. Tabi'in nyoe ho sahabat, tabi'in langsung Nabi, ini mungkin nyoe na nyang putôh. Ha? Nyan geulantoe kheun nyang kinayah. Kinayah daripada itisal. Geulantoe kheun itisal nyan geubahasakan treuk ma'ruf turuqat. Lafai kinayah daripada itisal. Berarti meunyoe geutarikh saban di idin. Walau sayu mattasal isnaduhu di saban di. Tarikh saban lagèe sahih di. Mattasala isnaduhu di. Walam yusyadza au yu'al di. Man nyang keuh masyhur jih aja. La kasahih ishtahara. Pakon? Karena bermula hadis mursal. Hana meusambong sanad mursal. Puntông sahabat. Munqati, beurangkapat mantong puntông nyan. Padum boh rijal mantong tabaqah jih, tingkatan jih, 10. Na nyang puntông saboh. Boh puntông bak sa, puntông keudua, ha? Na nyang ka geubeuh. Nyan munqati. Mu'dal, dua droe puntông, dua boh tabaqah puntông. Mudallas. Nah, mudallas na sigohlom nyata tadlisnya. Sigohlom ka nyata tadlis. Ya. Meunyoe gohlom, meunyoe ka nyata tadlis nyan tika hana kira. Nyoe sigohlom nyata tadlis, enteuk na, enteuk pembahasan mudallas ke. Sigohlom nyata tadlisnya. Nah, dapat dua macam. Wa ma ata mudallasan nau'ani. Mudallas. La yu'rafu makhrajul hadis. Meunyoe tadlis nyan hana taturi, nyan tidak dimakrufkan akan, yaitu rijal hadis daripadanya, makhraj kheun, ada nur beugah nyan. Ha? Nah, ibarat dengan rijal turuq makhraj. Jadi, meunyoe hadis mudallas nyan na nyang hana taturi makhraj jih. Sabab ideh ureueng geucok bak gurèe-gurèe geuh. Geupeugah aju langsung, padahai geucok bak gurèe, geubeuh gurèe geuh saboh liting. Hana geuh beuet. Ha? Ha, nyang na geudeungoe bak ngon geuh surah. Pih teupeugah nyan lôn lam cok bak gurèe lôn. Ha, na nyang ka geubeuh. Teuingoh, hana geuh beuet uroe nyan. Baki geuteupeue surah nyan. Ha. Tu na ukeue tu. Kabeh nyan. Wa hadza, dan bermula ini, itu makna kheun Khutabi. Ha, nyan ata nyang ka geujelaskan ini that nyoe. Ha, ata nyang ka geujelaskan that nyoe nyan. Takrif-takrif likot, takrif yaitu hadis hasan lam matan. Nyan adalah seumakna. Itu saban cit makna kheun Khutabi, "Al-hasanu ma urifa makhrajuhu wasytaharat rijaluhu." Nyan saban takrif. Mandeh ka beuet lam bentuk bait kan, hampai that kah? Jadi nyang beuet nyang keu nyan, barang nyang dimakrufkan akan makhrajnya, arti rijal turuq, ha, dan masyhurlah rijal-rijalnya. Tarék jih makruf dan nyang tukang di dalam nyan, tentu ada kheun tarék jih makruf hana puntông. Makna rijal pribadi ureueng, bukan? Makna makhraj jih yaitu masyhur, ma'ruf, makna ma'ruf hana nyang kosong, ha. Hana nyang kosong. Bèk saboh surah andreue dan beumakna idikeue beumakna makhraj rijal. Barang yang diturikan akan rijalnya, nyan masyhur rijal, dak tasot. Kon nyan peugah. Makhraj jih rijal turuq. Rijal turuq berarti nyang keu jalan jih. Nyang meunoe jalan jih ma'ruf. Nyang keudua, ureueng nyang na lam jalan nyan juga masyhur. Bèk saban surah. Kabeh nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan takrif atau takrif lagèe likot, nyan mantong saban ngon takrif sahih cit. Sabab meunyoe takrif sahih, ma urifa makhrajuhu washtahara rijaluhu, nyan hana jamek takrif nyan. Ha? Sedangkan undang-undang takrif kan bèk itamong afrad nyang laén kan. Meunan mané, ya. Kiban, wa syartu kullin ayyura munfarida mun'akisan wa zahiran la amada wa la musawiyan wa la tajawuza bila qarinatin biha tuhurriza wa ma yudra bim wa la bima yudra bima'dudin wa la mushtarakin minal qarinatil khala. Wa indahum min jumlatil mardudi an tadkhulal ahkama fil hududi. Saboh treuk. Wa jaizun fir rasmi fadri ma rawau. Nyan ka habéh bèk lé. Jadi beujeuet teuh man rugoe tabeuet mantek. Jadi meunyoe nyoe hana mané itamong afrad sahih keunan. Ha? Itamong afrad sahih. Maka jih manakala idebatkan dengan buah sungguhnya pekerjaan. Ya, saya hana meuhormat pekerjaan ju, hana ék dah. Hai, masalah liko, maka bayang dah ada meuhormat kan? Buah sungguhnya pekerjaan tidak pada takrifnya, pada takrifnya hasan, itu beda hasan daripada sahih. Dan tidak beda hasan daripada dhaif. Nyan bak tamah nyan. Nyan, nyan, nyan. Hai tem na nyan. Item. Pane na itamong dhaif keunan? Ha? Dhaif pun kon kai teubiet. Ya kan? Ya. Tidak pada takrifnya musannif itu beda hasan ngon sahih. Meunyoe hasan ngon sahih, nyan hana beda. Meunyoe ngon nyan, meunyoe ngon dhaif, meunyoe ngon dhaif, cuma hana beda. Nyang dhaif puntông sanad, hana ma'ruf turukan. Ya kan? Hana ma'ruf turukan. Oh, kana di dalam. Al-munasib isqatuhu, kajian lah. Ha? Nyang munasabah bèk na, hai ti ulèe deuh. Hana peue jih kita protes ti, ini memang paih mandum. Ha? Ci lé nyan. Karena dhaif, itu bi bima dzukira kata. Dhaif daripada haitsu, faqid adalah dan dhabit. Mudah-mudahan geumulahazah ia akan dhaif karena syak dan ilat. Nah, akan sebagai nazar bagi keadaan Khattabi hana geusebut ia akan faqid syuzuz dan faqid ilat. Nyang munasabat gugur geupeugah. Karena meunyoe ta'rif nyan, Meunyoe ta'rif ma urifa makhrajuhu wasytaharat rijaluhu. Itamong dhaif. Ya. Nyang lagèe geupeugah nyan nyoe. Karena na hadis dhaif nyang meusambong sanad. Ya kan? Rijal jih nyang galon halôh lom teungku i luwa. Walaupun hana mandum afrad dhaif teuma. Tapi na afrad dhaif nyang itamong lam takrif hasan. Teuh, dhaif gara-gara syuzuz. Hadis syuzuz kan gara-gara gobnyan mukhalafah ngon ureuëng ramé. Nyang peurawi jih ka masyhur. Hana sambung sanad. Berarti tamong lam takrif hasan. Bék tapeugah aju al-munasib iskatuhu. Nyang iskatuhu meunyoe mandum afrad dhaif tatamong lam takrif saya, ya, hai tamong mandum, tapi na saboh mantong kan ka sah tateubiet. Ha. Jadi, meunyoe tapeugah al-munasib iskatuhu, iskatuhu nyan meunyoe tapeutamong afrad mandum dhaif. Nyan salah, la minad dhaif salah. Tapi meunyoe la minad dhaif, kon kullu dhaif, ba'dun dhaif, nyan hana sah taiskat. Karena memang na afrad dhaif, ya itamong lam takrif ma urifa turuquhu makhrajuhu washtahara rijal. Ha. Jadi nyang peugah Teungku Ilham tu cit. Meunyoe alif al nyang na, itu dah surah nyang lom. Alif al nyang na bak minad dhaifi, alif al istighraq afrad. Ha? Ya. Nyan meunyoe alif al nyang na bak minad dhaifi, alif al istighraq afrad, nyan, la'allahu, apa takan, as-sawab iskat juga. Karena nyang salah. Sabab kok jai dhaif nyang teubiet daripada takrif ma urifa. Ma urifa meunoe kan sambung sanad lé jih. Ureuëng hadis dhaif saboh dan sambung sanad. Nyang mulai mu'adal, munqati, mursal, ha? Jadi han tatakheun. Nyan takrif tanyoe nyan hana beda ngon takrif dhaif. Peue hana beda? Cit phon kan nyoe ka teubiet. Ha? Tapi meunyoe tairadah seubahagian afrad, na seubahagian afrad itamong lam takrif hasan dhaif. Tuh, dhaif nyang gara-gara syadz. Dhaif nyang gara-gara ilat qadihah. Dhaif nyang gara-gara syadz, nyan peurawi jih, rijal jih sahih. Peurawi rijal jih adil. Mang gobnyan mukhalafah ngon ramé ureuëng adé kan? Gobnyan adé, bahkan ka itamong washtahara rijaluhu. Ka kan? Alian hana puntông sanad. Ureuëng nyang riwayat hadis syadz hana puntông sanad. Berarti ma urifa makhrajuhu washtaharat rijaluhu. Nyan bana. Jadi beutôi ni haba Teungku Ilwa. Nyan meunyoe takrif wateuh nyan, hana pada takrif wateuh nyan beda hasan daripada sahih. Itamong afrad sahih lam hasan ya. Yang kedua, itamong afrad dhaif. Meunyoe sahih, mandum afrad sahih tamong. Meunyoe sahih nyan jeuet alif al nyan, alif al istighraq afrad. Mandum afrad sahih tamong lam takrif hasan. Ha? Tapi meunyoe ka wala minad dhaif kan mandum afrad dhaif. Jadi nyan jarak tanggong. Jadi tapeusalah gob pih jeuet, tapeugah nyan alif istighraq afrad nyang salah. Tapeutôi pih jeuet. Na afrad jih nyang ka ma'hud. Nyang teulapeh lé. Nyang phom jih meunan lé. Ta-eu inoe deuh beurah Teungku. Nyang ka ikab lé nyan. Meunyoe paih peue tapeugur, bèk tapeugur. Bèk tapeugur dah tuléh. Mantong amal mantong. Alif al nyan bèk istighraq afrad. Ha? Hana munasabat that. Teutaneuh peugur nyan hana munasabat that. Baru jitakheun nyang munasabat peugugur, nyan teutamah lom gait. Baru nyang munasabat tapeugugur, meunyoe tairadah, ha, dai meunan na beugét. Alif al nyan, alif al istighraq afrad. Nyan tairadah seubahagian afrad jih, nyan sama hana tapeugugur jih, si payah, payah peutamong nyan. Memang itamong afrad laén. Takrif meunoe itamong afrad laén, yaitu afrad sahih, habéh itamong mandum, afrad dhaif itamong seubahagian. Jadi sah nyan. Nah. Saja ta ureueng bèk tapeusalah laju ilèe. Taci wét-wét lé. Hah? Nyang tawét-wét jeuet, ka keusah bak meunan tadi. Hah? Dan dijawabkan, kiban cara teuma geujaweueb mangat bèk itamong afrad sahih keunan, bèk itamong afrad, dengan bahwa sungguh muruet isytaharat, muruet daripada isytaharat, isytaharat rijaluhu, masyhurlah rijalnya akan sebagai masyhur di bawah rijal sahih. Meunyoe ka geupeugah sama dengan geujaweueb masyhur rijal, takrif nyoe kan wasytahara rijaluhu. Nyan masyhur rijal nyan adalah di bawah masyhur rijal sahih. Nah, di bawah masyhur rijal sahih. Nah, di bawah masyhur rijal sahih. Nah. Ai. Nyan dhaif-dhaif nyan teubiet sigoe. Karena dhaif meunoe nyan masyhur peurawi lagèe masyhur rijal sahih. Hadis syadz meunoe. Hadis syadz. Hadis syadz karena rijal. Nyan masyhur rijal. Nyan bèk neupiké meunyoe silapeh tapiké, nyan jawaban tu peuteubiet untuk peuteubiet sahih. Ya kan? Gohlom jawaban tu peuteubiet dhaif. Ujiba. Nyan bangka sama dengan watèe kheun masyhur jih di bawah masyhur rijal sahih, berarti hasan nyoe teubiet daripada sahih, dari dhaif na teubiet lom. Gohlom nyang meunyoe silapeh tapiké. Rupanya meunyoe tapiké halôh lom meunoe, iteubiet cit sabab peurawi hadis dhaif meunoe, yaitu masyhur lagèe masyhur peurawi hadis sahih. Ha. Nyan adoh hana muphom ya dupo ti. Oh. Oh, kai keluar. Hana muphom tu muphom keudroe. Nah, tu ya, ya tu mesti bangin. Nyan hana piké, hai tempo. Mun tapiké hana tempo. Takheun laén tu tak salah tu. Geutamah tu akan demikian lé Nazim pada takrif supaya bèk debat di ateueh Nazim. Meunyoe Khutabi meunoe debat. Hana geutamah hai nyan. Ha? I Nazim nyoe ka lheueh geu-eu debat lé ureueng laén keu Khutabi, geutamah hai nyan. La kasahihis taharat. Ha? Jadi ma'ruf rijal tidak seperti rijal sahih. Jadi ma'ruf rijal di bawah rijal sahih. Lôn ulang tiga tu kata meunoe. Takrif jih, ya. Jaga takrif, ma urifa makhrajuhu. Barang yang dima'rufkan akan rijalnya, makhrajnya hadis. Makna urifa makhrajuhu, yaitu meusambung sanad. Ka ya? Ya. Washtahara rijaluhu, perawi-perawi jih masyhur. Nyan kan itamong takrif sahih, ya? Hadis sahih kan meunan? Ya. Hadis sahih meusambung sanad, alian masyhur perawi. Nyang keulagèe nyan, bak geutamah di teungku lom, nyan itamah hadis dhaif. Kiban cara itamah hadis dhaif? Oh, itamah keu teungku. Kiban cara itamah hadis dhaif? Hadis mursal. Iteubiet daripada meunoe, mursal, munqati', mu'adhal, mudallas. Iteubiet dari kata itisal. Iteubiet daripada ma urifa. Iteubiet. Hadis dhaif thabit, iteubiet. Sabab peue meunoe kheun, washtahara rijaluhu. Oh, rupanya na hadis dhaif nyang itamah. Ha, dah hadis dhaif nyang itamah. Nyang keu hadis dhaif nyang na syuzuz dan illat keudeh, kadiah. Bak syuzuz untuk nyang mangat lé. Bèk le that peutamah. Ha? Karena na hadis dhaif gara-gara syuzuz. Watèe taeu hadis nyan tariek jih meusambong. Berarti kan ma urifa turuquhu. Perawi-perawi jih pih masyhur. Tapi hadis nyan itamah lah hadis dhaif. Nah, nyan contoh. Berarti hadis dhaif nyang model lagèe nyan, nyan itamong lam takrif hasan. Hasan. Nah. Tamong lam takrif hasan. Kiban cara hadis dhaif model lagèe nyan beuteubiet? Ban ka geutamah tidak perawi jih seperti hadis sahih, sama dengan meuteubiet treuk ata dhaif tanyoe, sabab hadis dhaif tanyoe perawi jih that teuk ngon hadis sahih. Sahih, ka abéh. Itulah, nyan hana ulang lé. Hah? Hana ulang lé. Nah, nyang keu meunyoe neusyarah nyan lagèe nyan lé. Kiban surah nyan. Nyan surah nyan wa minad dhaifi. Ilôn peugah lam bentuk pertanyaan. Fa in qulta, jika gata teumanyong, ya. Ya, ho rot itamong dhaif. Ha? Ya. Lam takrif hasan. Hasan. Padahai mandum dhaif iteubiet. Kheun ju ilèe mandum iteubiet. Ha. Ha? Ha. Jadi nyang nyan, nyan nyang munasabat, ya, tapeutamong dhaif inan adalah nyang paih geupeugugur lé. Ha. Nyan dah beurah lam. Oh, dan bermula peugugur nyoe hana sah cit karena na afrad nyang itamong. Maka sah haba musannif. Nyang geude-geude nyan nyoe. Nyoe, pupok-pupok. Hah? Nyoe pupok apa? Pupok. Ha. Ya, bas. Hah? Ya. Setiap sah lazim kepada dhaif. Lazim. Sabab takrif sahih, bèk na syad. Hai teubiet di takrif, teubiet di sahih. Ha? Hadis dhaif dah mau. Wa ma yukhalif siqatun fihi mala fasyaddu. Ha? Jadi kan nyang perawi nyoe adé. Dan adé gobnyan, misalnya jih na ngon dua treuk, nyang ka jeuet keu hadis sahih. Tapi karena sidroe gobnyan mukhalafah ngon ureueng ramé, maka hadis nyan hadis dhaif. Berarti kan keadilan nyan, meunyoe gobnyan na itamong lam perawi laén, nyan sahih kira. Tapi karena nyoe mukhalafah ngon ureueng ramé, maka gobnyan hana sahih. Jadi, watèe saat hana sahih, tapi perawi jih adé, adé seutingkat ngon sahih. Ma watèe ka adé peutingkat ngon sahih, berarti jih iteubiet daripada hadis hasan. Dhaif nyan iteubiet dari hadis hasan. Tapi meuhana tuléh la ka sahihi, nyan hadis sahih, dhaif nyoe itamong lam takrif hasan. Nyang nyan nyang neuteubiet dhaif nyang model lagèe nyan nyang neuteubiet. Nah, meunan. Jadi, meunyoe tajaweueb jih nyang lagèe nyan. La minad dhaifi nyan, nyoe nyang munasabat taiskat bila taboh alif al nyan, alif al istighraq afrad. Ha? Adapun nyang tairadah alif al nyan, alif al ahdi zihni nyang ma'hud hanya sebahagian, maka hana munasabat untuk taiskat ata nyan. Karena memang na afrad. Afrad ata nyang ma'hud lam zihin tanyoe itamong lam takrif hadis hasan. Ban ka geutamah la ka sahihi, nyang deh sibet tapeugah laju ilèe nyan. Ho rot la ka sahih nyan, yaitu iteubiet sahih. Sang-sang bak lahé ilèe, yaitu biet hanya hadis sahih. Rupanya, watèe taeu rijal jih pih, iteubiet hadis-hadis dhaif. Ya. Jadi, jawaban la ka sahihi nyan, kan untuk peuteubiet sahih tau. Hah? Juga untuk peuteubiet dhaif. Ha, jadi meuhana hati-hati. Ka hana terus surah keunan. Ha? Wala minad dhaifi nyang paih dimanoe taboh ju keudeh. Nyang ka putôh surah. Ha? Nyang ka putôh surah. Nyang na ilat kadiah tu meunan kejadian jih. Ha? Ka abéh dah. Jadi, karena Nazim geukalon Khutabi debat igoe gara-gara hana geutamah duna isytihari nyan, geutamah teuk la kas sahihi isytahar. Tidak ianya rijal sahih itu masyhur seperti hadis sahih yang masyhur, ya. Watèe ka lagèe nyan, geupeuleueh teuma makna, bermula makna ghadat rijaluhu Mushtahiratan ishtihara duna ishtihari rijali sahih. Nah. Dan bermula makna, jadilah rijal-rijalnya. Na khabar jih hana? Na ghada nyan na khabar jih? Hana? Nah. Hana? Nyang item itu jih. Bermula makna, jadilah rijalnya akan yang masyhur. Jadilah rijalnya hal keadaan yang masyhur akan sebagai masyhur di bawah kemasyhuran rijal sahih. Ha? Ha. Hana ujeuen lé? Hana? Beukah. Nyang gampông, kuta. Neukheun lé Turmudi, ma hasiluhu, barang nyang keusimpulan, ya ta-eu kalam ku panyang. Simpulan udah. Innal hasan indana, kalau ilam ya, meunyoe bak lôn. Dari laén ya. Innal hasan in, bahwa sungguh hasan di sisi lôn, kan na hasan sahih, saban tu sidroe, kemudian na takrif laén ya. Man selaku syarah ya, jih kan, bina takrif, sapa ju lé mandum. Trok, lagèe Khurtabi meunoe. Na tamah ujong debat, nyang taneh, na tamah ujong, na bèk keunong debatan. Bahwa sungguh hasan di sisi kamoe, ma salima minasy syuzuz, barang yang selamat ianya barang daripada syuzuz, dan selamat ianya barang daripada yang diwahamkan. Nah. Dan diriwayatkan akan barang daripada yang kon satu wajah, kon saboh tariek, kon saboh wajah. Nyan takrif nyan. Nyan meunyoe nyan takrif, phon kon nyoe hana itamong dhaif. Phon kon nyoe hana itamong dhaif. Ha? Nah, nyoe bunoe tapeutupat takrif sanih, ya kan? Takrif Khurtabi. Meunyoe takrif Turmudi, peugah laju, nyang mita yue takrif bèk jeuet debat. Ha? Bèk jeuet. Ma salima minasy syuzuz. Nyan tika hana itamong. Ka itamong sahih lé. Wa min muttahamin. Ha? Barang yang selamat daripada syuzuz dan selamat daripada muttaham. Hasan itamong hai. Dhaif hana itamong. Dan diriwayatkan daripada yang kon saboh wajah. Jadi, watèe kheun hasan nyoe na takrif nyang laén tu. Kon saboh takrif agam. Matan nyan kon saboh takrif. Nyan meunyoe lagèe nyan takrif, na debatan di, mita meunoe keu bèk na debatan lé kan? Didebatkan takrif Turmudi dengan bahwa sungguhnya takrif hana beda ianya takrif akan hasan daripada sahih. Sahih pih nyan. Ha? Ma salima minasy syuzuz wa min muttaham, daripada yang dituhmahkan. Perawi jih bèk na yang dituhmahkan. Nyan hasan pih lagèe nyan, sahih pih nyan. Dan meunyoe nyan takrif Turmuzi, bahwa sungguh, yang kedua, alasan kedua debat. Dengan bahwa sungguh saniknya Turmuzi dalam kitab Jami'nya itu mukhalafah ia akannya. Ya, alian meunyoe lagèe nyan takrif Turmuzi, bak keunyataan teuk dalam kitab Jami' gobnyan, nyoe na nyang mukhalafah ngon takrif. Ukeue ju. Maka terkadang-kadang hasan, faqad hasana fihi, hasan padanya hadis oleh sebahagian barang yang infirad dengannya barang oleh perawi. Pada takalon lam kitab Jami' Bukhari, Jami' Turmuzi nyan, na hadis nyang siat sidroe perawi ya ga nyang riwayat hadis nyan. Hana datang rot tarik nyang lah. Sedangkan tarik hasan meunoe kan na yurwa min ghairi wajhin. Ya kan? Nyoe haba rong haba rong meunentang. Geupeugah ya kheun hadis hasan, beuna yurwa min ghairi wajhin. Enteuk watée taeu geupeutamong lam hadis hasan, cit saboh tarék sagai, hana yurwa min ghairi wajhin. Nyan debatan keu Imam Turmuzi. Dua boh debatan. Debatan nyang pertama, meunyoe lagée nyan cara neutakrif hai Imam Turmuzi, nyan tamong sahih keunan. Hana beda antara hadis hasan ngon hadis sahih. Debatan nyang keudua, sanék Turmuzi lam kitab Jami' itu mukhalafah, ya. Mukhalafah, peue makna sanék? Nyang teujadi, nyang geupeugét treuk na hadis hasan nyang padanya terasing perawi. Ya, terasing perawi. Makna terasing perawi, sidroe tok perawi nyang riwayat hadis nyan hana yurwa min ghairi wajh, hana datang rot tarék nyang laén. Ha? Jadi, nyang peurtama ilée geudebat hana mané takrif Tirmizi, karena itamong afrad sahih. Nyang keudua hana jamek. Hana jamek. Hana jamek. Pakon? Na afrad hasan. Na afrad hasan, yaitu biet daripada takrif. Nyang nyan, dua boh debatan. Debatan nyang pertama hana mané, itamong sahih lam hasan. Debatan nyang keudua hana jamek, na hasan yaitu biet daripada takrif. Sabab takrif hasan kan yurwa min ghairi wajhin. Tapi na hasan nyang kon yurwa min ghairi, si na hasan nyang hana itamong lam takrif, nyang nyan hana mané dan hana jamek. Ya. Nyan idebat Turmudi, geujaweueb daripada Turmudi, geulantoe Turmudi, geujaweueb lé Said Nukhbah. Hai ureuëng Turmudi pane na lom, ureuëng debat nyoe keu gata debat teungku si, ka meuninggai ko. Ha? Nyang jaweueb laén lom treuk. Ha? Kaji Meumalik nyan, telepon that. Bak peugah Alfiah aku nyan, ék lawan 1000 boh. Nyan tingot ke. Lam tingot nyan geulumpoe hai mang beutôi. Ha? Sidroe ureuëng udeb ék geulawan 1000 droe ureuëng maté. Ha? Jadi, dia keu pai kata nan, Alfiyata Ibnu Muti nyan nan, na buku nyan meunan. 1000 boh nyoe ék dilawan, yaitu 10.000 bet ata Ibnu Muti. Nyan ka hana teupeue lé tuléh. Nyang bak rawai man deuh laju. Hana teupeue lé tuléh, tingot lam tingot nyan, deuh meulumpoe treuk, droeneuh. Hai beutôi, hana teupeue lé tuléh bet ukeue nyan. Hai tuléh ju droeneuh, hana teupeue lé sambung nyan. Ha? Sidroe ureuëng udeb ék lawan 1000 droe ureuëng maté. Teukeujot laju. Ka geutamah ukeue nyan. Faikatan hawiyatan. Nyan. Lumpoe. Peue hai droe sabab ka maté lôn masa jih. Masa jih. Sidroe ureuëng udeb ék lawan 1000 droe ureuëng ka maté. Haji Alfiah ureuëng udeb ék lawan 1000 boh Alfiah ureuëng maté. Nyan na. Wa huwa bisabqin, nyan baru tamah bit nyan, wa huwa bisabqin haitsun tafdila. Walaupun memang Alfiah lôn leubeh cit nyoe, tapi ureuëng awai nyan teutap hebat. Lé meulumpoe nyan hidup. Lé meulumpoe nyan hidup biet aju. Ha? وقال الترمذي ما حكمه أن الحسن من ما سمع disebut hukum geutulông ويروى من غير وجه. Ya. Padahai dengan semata-mata hukum salima anis subut nyang ka meulazimi diriwayatkan daripada selain satu wajah. Akan keudua tamah, ويروى من غير وجه, padahai ia pun hana pun ma salima minas subut. Watée kheun seulamat daripada sujud, hana lazim keupada yurwa min ghairi wajhin. Hana lazim. Ata sujud nyang lazim. Nyang ka sujud nyang lazim. Meunyoe sujud berarti na saboh teuk riwayat. Nyang salima berarti na lazim. Jadi kata lé, meunyoe sidroe ureuëng syad, berarti kan mafhum jih kan na ureuëng laén nyang mukhalafah. Nyang syad nyoe nyang na, meunyoe salima, memang lé. Meunyoe salima mina sujud, han lazim yurwa min ghairi wajhin. Itu contoh hadis Imam Bukhari dum nyang ka seulamat mina sujud. Tapi riwayat dari ureuëng laén na. Hana. Nyang dia. Jadi, nyang lazim keupada yurwa min ghairi wajhin, bak fihi sujudun, kon salima. Beda. Ha? Nampak maksud jih? Meunyoe saboh hadis ka teujadi sujud, nyang ka pasti na riwayat saboh treuk. Berarti pat nyang duek yurwa min ghairi wajhin, nyang lazim yurwa min ghairi wajhin bak sujud. Bak nyang na hadis nyang na sujud. Bak hadis nyang seulamat daripada sujud, na lazim? Hana, makajih pih tamah yurwa dah hana lazim. Apa? Ha? Apa? Perawi jih mantong tatuhmah keuadilan jih. Beuseulamat daripada perawi nyang dituhmahkan. Geujaweueb lé Sahib Nukhbah, karena geuikot bagi laénnya Sahib Nukhbah dengan bahwa sungguhnya Turmuzi, hanya saja geutakrif ianya Turmuzi akan barang nyang geukheun ianya Turmuzi padanya barang hasan fakat, kon takrif hasan mutlakan. Nah. Kon hasan mutlakan. Ya, kon geutakrif hasan secara mutlak, ya. Tapi geutakrif hasan fakat. Adakala imma li ghumudhihi, karena geutakrif hasan fakat tok, karena memang takrif hasan fakat nyan teusom, maka nyan mantong, atau karena bahwa sungguhnya hasan fakat nyan itu merupakan istilah yang baru baginya Turmuzi. Jadi, geujaweueb nyan. Meunoe geupeugah kan, takrif Turmuzi yang pertama sekali hana manéh itamong afrad sahih. Nah, dipeugah afrad sahih. Yang kedua, takrif Turmuzi hana jamek. Ha? Pakon? Karena na afrad hasan, iteubiet daripada takrif. Sabab horot iteubiet rot kata-kata yurwa. Na hadis hasan, tapi hana yurwa min ghairi wajhin. Bukan? Berarti na hasan yang iteubiet daripada takrif. Ha. Geujaweueb teuk lé Sahib Nukhbah. Jadi, takrif Turmuzi nyan, nyan kon geuneuk takrif ateueh nama hasan kon, sabab hasan na li dzatih, na li ghairih. Karena hasan li dzatih kadang-kadang sahih li ghairih. Ha, item lôb tamong jih hadis nyan hasan, takheun hadis nyan juga sahih li ghairih. Nyoe nyang geutakrif lé Turmuzi hasan faqat. Hasan faqat. Hasan faqat Makna hasan faqat kon mutlak hasan. Hasan daripada hana sifeut nyang laén. Karena kan nyan na istilah droe keu Tirmidzi, na hasan sahih droe. Hah? Na hasan sahih, ya. Na hasan gharib nyan droe. Na hasan sahih untuk keu. Nyan na istilah droe laén, ya. Hasan sahih, hasan gharib. Nyan hasan gharib nyan, nyan hana yurwa min ghairi wajhin. Nah. Maka jikheun nyan, pakon geujak takrif nyan, hasan faqat nyan. Karena hasan faqat nyan biasa nyang teusöm, maka jih nyang takrif. Atau nyan hasan faqat nyan, nyan si istilah droe. Nyan hasan saboh ka, nyan na dua boh hasan. Ha? Na dua boh hasan. Jadi, nyan payah kalai dalam. Ra hasan faqat nyan. Alladzi nyang na lah peurawinya alladzi dhaif. Tapi na datang daripada wajah nyang laén. Nah. Nyang pun lheueh buet. Wa baqiyah. Wa yaqiyah. Baqiyah. Ba pu ya, ba. Dan keukailah barang nyang datang daripada dua boh tariek. Dan tiep-tiep daripada keduanya hana sampai kepada martabat rijal sahih dan hana sampai kepada martabat dhaif. Maka ini teubiet daripada aqsam, kecuali dikatakan bahwasanya tamong lam pertama dan diradahkan dengan sihah barang nyang syumul ia akan sihah bidzati dan sihah bighairi. Fata'ammal. Meudeh tinggai watée tapeuseuleusoe saboh-saboh masalah jih. Bék kalai dalam ilée. Dalam kadang-kadang ka tabantu mandum jih. Aduh, takeudeubat dum di luwa. Muphom lé lagée meunoe minal dhaif, ha? Jadi, bék taeu dalam ilée. Di luwa hana muphom. Kadang-kadang teungku di dalam tinggai keudeubat dah. Teungku di luwa, tapeumuphom matan di luwa. Nyan baru taeu dalam, tamuphom di dalam, baru tateupeue. Dua gobnyan berarti nyan meunentang. Bék ureuëng debat ngon ata nyan tadukung. Ka hai tem kah? Hai teungku di dalam tinggai keudeubat teungku di luwa. Tanyoe tinggai tamita nyan dukungan. Meuhai tem dak surat. Ha. Jameuk nyan lam kitab At-Tirmizi. Jadi, di dalam ju bak li'annahu istilahun jadid nyan. Istilah Tirmizi bahwa sungguh dhaif apabila ka kuat dhaif dengan jalan nyang laén, dikatakan keu dhaif nyan pih hasan nyan. Ha? Walau dikatakan baginya nyang dhaif nyan pih hasan. Walau hana seseorang nyang ka laén nyang mendahului ia kepada demikian. Nyang takalon takrif ureuëng-ureuëng awai, hana meusidroe nyang peugah takrif lagée Imam Al-Bukhari, hana seseorang nyang mendahului ia Tirmizi ka Bukhari nyan. Ha? Hana ureuëng laén nyan, nyan na taroe geuh. Istilahnya hana ureuëng laén nyang istilah. Ha. Sehingga maka munasabat ianya ureuëng laén nyan akan takrif. Dan hana teusöm bahwa sungguh demikian, itu mengkehendaki bagi teusömnya. Maka nalah nyang munasabat geujadi ia akannya akan ilat bagi ilat. Maka gugur daripadanya oleh huruf ataf nyang geuprotes lom. Nyang paih ilat, bena auli nyan. Adakala karena teusöm, pakon teusöm, karena istilah nyang baru. Ka hék lom nyan, teumpat nyang ulée lom. Nyoe ka geuprotes i luwa nyan bena auli. Bèk na? Bèk na au. Nyoe ho teupat lé phon nyoe. Ha? Meujampu-jampu. Jampu-jampu teupat nah. Teungoh teupat haba Imam Tirmizi lé. Sampai ulang tiga surah tiga tu dengan beugöt. Jadi, geutakrif hasan barang nyang seujahteura daripada syuzuz, daripada muttaham beuna datang riwayat nyang laén, wa yurwa min ghairi wajhin. Meunyoe nyan takrif hasan, meunyoe nyan takrif hasan, deubatan nyang peurtama hana beda hasan ngon sahih. Sabab na cit takrif sahih yurwa min ghairi wajhin, seulamat daripada syuzuz. Hai tanyoe, seulamat daripada syuzuz. Tapi jih geukheun hadis sahih. Kemudian na hasan nyang hana yurwa min ghairi wajhin. Saboh tadi agak riwayat hasan. Saboh tadi agak dari inoe sampai trôh keudéh ju hasan. Hana saboh treuk sampéng keudéh. Ha? Tapi lé Tirmizi kheun hadis nyan hadis hasan. Nyan ka meunentang haba droe ngon takrif kah? Nyang kiban tajaweueb nyan, deubatan nyan. Geujaweueb teuk lé Sahib Nukhbah, takrif nyang geukheun lé Tirmizi nyan memang kon takrif hasan seucara mutlak. Kon takrif hasan mutlak. Nah. Kon hasan seucara mutlak, hasan faqat. Di dalam makna kon hasan mutlak, tidak bahwa sungguh Tirmizi geutakrif akan hasan mutlak, artinya bersamaan, geusimpan ianya Tirmizi padanya hasan di ateueh hasan atau na geutamah padanya gharib. La na'rifuhu illa min hadzal wajhi. Ya. Na istilah Tirmizi kan hasan gharib. Pakon geujak kheun hasan gharib? Karena hana geureumpok na riwayat laén. Nyan sehingga nyan geutamah nyan hasan gharib. Meunyoe ulama laén hasan ju kheun. Ya kan? Meunyoe ulama laén hasan ju kheun, nyang sahih, sahih ju kheun. Maksud peurawi jih hana that masyhur, tapi adé dan nyan. Nyan meunyoe ulama laén hasan ju kheun. Lé gobnyan karena hana datang rot riwayat, hana ureuëng laén nyang riwayat, cuma tok gobnyan sidroe nyang riwayat lagée hadis, geukheun teuk lagée hasan, hasan gharib gobnyan sidroe geuh. Hasan na tamah. Ha? Jadi nyan maka jih na istilah hasan sahih, na istilah hasan gharib. Nah. Nyan nyang geutakrif lé Tirmizi watée nyan kon hasan nyang na meukaét. Makna mutlak nyan na meukaét meunoe. Kon hasan nyang na meukaét. Tapi hasan faqat. Nah, meunyoe hasan faqat, nyan lé nyan beuna yurwa min ghairi wajhin. Inoe tapeugah contoh, nyoe ka neukheun hasan kok. Oh, nyan hasan gharib. Apa beutôi kan jawaban kah? Meunoe tapeugah nyoe kan, na hasan yaitu bi ya. Na hasan yaitu bi afrad. Geujaweueb lé Tirmizi, nyan hasan yaitu bi, nyan hasan gharib. Nyang lôn peugah takrif hasan, hasan faqat meunoe kon hasan gharib. Maka takrif lôn meunoe ubena hasan faqat itamong mandum lam takrif. Jamek takrif lôn kheun. Mana ku contoh ipa hasan kheun, nyan hasan gharib. Ha, keempat jawaban. Ada meunoe peugah, na hasan itu bi daripada takrif. Kayo, geujaweueb, nyan hasan nyang itu bi daripada takrif, hasan gharib. Adapun hasan faqat meunoe, ubena neumita hasan faqat, teutap lagée nyan, yurwa min ghairi wajhin. Nyan di jawaban jih berarti putra kheun jamek. Maka jih keu inan, geukheun teuk lé Teungku, takrif Imam At-Tirmizi nyan, nyan bèk neupeugah hana jamé. Bèk neupeugah hana jamé. Takrif gobnyan takrif hasan faqat. Kon keuneuk takrif hasan secara mutlak. Nyoe teungoh lôn eu pakon saboh geujaweueb, bak sahih hana teubiet goe. Hah? Hana payah teubiet lé sahih peue? Nyan keu jawaban keudua. Hah? Keu jawaban keudua. Rot segi hana jamé. Hana jamé. Rot hana manék, ho, ho, ho. Sila. Kemudian lheueh geudebat deungon hana manék, geuhadap debatan rot haitsu jamé. Bagaimana geusyarat yurwa hasan min ghairi wajhin? Beserta tanyoe ka geutanyoe kalon dum cukôp jai hadis hasan nyang peurawi jih sidroe ureuëng. Haitsu gata kheun seusudah hadis hasan gharib la na'rifuhu. La na'rifu illa min hadzal wajhi wa hadzal i'tirad tsani huwa alladzi ajaba anhu sahibun nukhbah. Ka beutôi. Nah, nyan ka. Fa ta'rif dzakara Tirmizi innama huwa hasan li ghairi. Ka abéh nyan, ka beutôi. Memang nyang geujaweueb di Said Nukhbah nyoe ata nyang keudua. Hah? Ata nyang keudua. Debatan nyang keudua nyang geujaweueb. Ka debatan pertama. Debatan pertama peue tajaweueb? Maka nyang sawab bahwa sungguh kheun an ni i'tirad tsani, la yakunu hadza i'tirad dakhil fi qauli Said Nukhbah. Nah. Jaweueb daripada i'tirad keudua sareh. Maka bahwasanya itu hana i'tirad kecuali dengannya. Dan daripada yang pertama luzuman, karena geukheun watée lheueh jaweueb. Ha. Wa bihadza taqrir yandafi'u anhu katsirul i'tirad. Hadza hakadza zahara, lakin fihi anna nafsa ta'rif syamil. Meunyoe seucara jih hana. Hana. Dari sahih hana, hana nyang geujaweueb seucara spontan, secara luzuman, muphom keudroe. Meunyoe ka jeuet jawaban keu nyang keudua, yaitu nyan, ta'rif hana jamé nyan lazim. Sabab seubeuna jih cukôp jai i'tirad nyan nyang geujaweueb lé Said Nukhbah, nyan nyang leubeh dalam. Ha? Bèk lé gohlom keunan, ha? Nyang keunyan berarti lé, berarti wa ajaba anhu sahib Nukhbah nyan geutakrif nyan kan phon lé surah kan? Jadi takrif nyang geupeugah meunoe hasan na yaitu biet watée geudebat, nyan yaitu biet nyan memang hasan hana itamong lam takrif lôn nyan. Ha? Hasan peue? Hasan gharib. Meunyoe hasan faqat, lôn teutap na yurwa min ghairi wajhin. Meunyoe hasan seucara faqat. Ha? Yurwa min ghairi wajhin. Hamba. Ka habéh nyan ilée. Geutakrif barang nyang keunan hasan faqat. Pakon geutakrif hasan faqat, geuhang takrif hasan mutlak? Memang karena hasan faqat nyan nyang teusom biasa. Meunyoe hasan jih sika jeulaih ju takrif. Asai peurawi-peurawi jih dhabit, adé, nyan sika jeulaih takrif jih nyoe. Nyoe lôn neuk takrif hasan faqat nyang payah tamah takrif yurwa min ghairi wajhi. Nyan alasan. Pakon alasan lé Imam Tirmizi geujak takrif hasan faqat nyan. Han geujak takrif mutlak hasan. Hasan laén ka jeulaih takrif. Nyoe hasan nyang faqat nyoe nyang hana jeulaih, maka payah tamah wa yurwa min ghairi, karena teusomnya hasan faqat. Ya, pakon jeuet teusom? Nyang keuneuk kui i dalam. Atau kon karena teusom, karena gobnyan. Tapi meunyo biar cocok oh julée lagée geubueh nunggu luwa lé. Atau kon karena teusom, karena gobnyan istilah nyang hana diistilahi gob. Lheueh geupeugah saboh istilah nyang hana istilah gob, teuntée harus takrif. Nah, dua boh. Adakala hasan fakat nyan teusom memang takrif, hana biasa takrif gob, maka geupeugah teuh takrif lé gobnyan, ataupun memang hasan fakat nyan istilah droe Imam Tirmizi. Maka karena nyan istilah gobnyan payah geutakrif. Ya. Enteuk na pelajari lom kheun Teungku Idlam nyang paih bèk na o nyan. Pakon teusom karena istilah nyang jadi bagi nyan, nyang jeuet cit. Ha? Pakon teusom ada nyan? Karena nyan istilah nyang baru bagi nyan, maka jeuet teusom. Ni peue na teusom. Ya. Nyan kheun Teungku Idlam. Ha? Mam nyata kheun au, karena memang dua boh alasan. Alasan nyang pertama, geujak takrif hasan fakat karena teusom. Alasan nyang kedua, karena nyan istilah gobnyan, meunyoe istilah droe geuh, pane jeuet takrif gob. Payah takrif gob nyan. Ha? Ya, ban. Brat, brat hasan nyoe. Nyan ada ilmu takrif nyoe. Le that takrif. Harus siun. Ya. Hasan, hasan fakat. Hasan fakat berarti nyang keu lagèe ka geutakrif watèe lé Imam Tirmizi, sabab istilah Tirmizi. Barang yang selamat daripada syuzuz, ha? Dan daripada perawi bèk na tuhmah, bèk na perawi nyang nyoe kadang meungadé tan, ha? Bèk na nyang tuhmah beuka itaturi, nyang keulhèe beuna datang rot riwayat nyang laén. Nyang nyan hasan fakat. Nyan hasan secara umum ka lheueh takrif lé ulama likot, ha? Ha? Hasan gharib. Pat jikheun. Qauluhu. Qauluhu hasan mutlaq. Iktasara bihi ala hasan. Au zida bihi gharib. Hana zida bihi gharib nyang keu geutamah gharib. Hasan gharib na ni. Maksud hasan gharib adalah takrif lagèe takrif bunoe cit. Cuman perawi jih sidroe hana datang rot riwayat nyang laén. Maka hasan gharib nyoe hana itamong lam takrif teungku. Maka bèk tadebat, na hasan goe luwa takrif, nyan hasan luwa takrif ka hasan nyang lôn takrif. Berarti ka mantong jamek, hasan nyang geuneuk maksud lé teungku mantong ubena afrad itamong mandum. Yaitu bietnya memang hana geutamong. Nyang nyan hasan gharib. Hasan gharib berarti hasan nyang perawi jih hanya sidroe ureueng terasing. Hana datang rot perawi nyang laén. Nyang nyan zida gharib. Mana zida gharib? Tamah, tamah gharib. Hasan fakat, hasan piôh. Nan tok. Hasan gharib tamah lom. Ka jeuet teuh na nyan istilah roh hasan sahih. Hasan gharib. Ha? Nyan istilah roh Turmuzi, ya. Ha, ban. Nyan meunyoe teupat teungku dalam tu na bahai lom. Nyan tapeugah dua macam lé, hana taidrak di ban nyang geup paih. Imma li ghumudhihi, pakon geujak takrif hasan fakat, kon ateueh nama hasan, ureueng laén likot kan takrif hasan nyoe mandum. Ubena hasan, geutamong mandum nyoe nyang ka. Ya, karena hasan fakat nyoe biasa hana soe peugah-peugah. Wa yurwa min ghairi wajhin nyan hana soe peugah-peugah. Teusom nyan. Atau kan karena teusom nyan ada istilah droe hasan. Ka geujak peugah istilah laén nyan. Nyan hasan nyoe na dua boh nyan. Na hasan fakat, na hasan tamah. Tamah nyan ada tamah, ada kala geutamah ka gharib. Nyan, ka jeuet nyan ini. Karena ka poh 9 tak seumayang, dilèe tabeuet sabe nyang sit-sit. Nah, nyoe mangat tabeuet idéh, keu idéh. Inoe tu dak lah. Ma meunoe ujeuen, nyoe ujeuen singoh tamong lom. Ha, nyoe inoe han mengganggu, ha. Nyoe idéh suboh raya that. Ha. Nyoe tabeuet idéh mantong jeuet sit. Hék that teuma-teuma keunoe. Ha? Kalau tapi meunoe di khauro ka apa. Wallahu a'lam bishawab.